inteligencjo tresowo. Mam wiecie jednego młodziocha we familii, no można już nie takiego ci udaj młodziocha, starego fyrnioka, pachoła, pisło mu już 40 lat, kiej mi swoje niewtore fale sprawił. Tak i szykta idzie prawdą napocząć tak. Każdy ma w życiu swój szturm und drang periody. Znaczy się, jak to Poloki go dają, okres burzy i naporu, zaobyć przypadający na wiek doście, no, można 10 lat, kiedy się już wszystko wie i wszystko rozumie. Ja już jest, ale w tym wieku, kiedy to już chopie ustawoż szacować i przyganiać starej generacji, a na poczynoc już wesprzysrować młodych. Kamra tego mojego familianta też taki okres przechodził, co objawiało się u niego tym, i że fascynował się przyoblikaniem się we sportowe lunty firmowe. Nie co by on był takim ci wiecie biflem, pakerem ze siłowni marki Hamerny Bykol. Synek był dla mnie synek. I do siela jest bestyjsko inteligentny, i że w latach młodości długo szukał swojej, jak to się terocki mianuje, tożsamości, bułci i pankiem, który swój bunt pokazywał gitarą, był wielbicielem myślunku Romana Dmowskiego, ale też i przynależał do młodzieży wszechpolskiej Ligi Polskiej Rodzin i Kajtamysy. Ale to, co skuplowane jest ze dzisiejszą giżychtą, to jego krótkie zolety, ze takimi, wiecie, halaburdziatymi kompletami tresowymi, overolowymi, wierzchniego przyłodzieniu. Róż czasu wybrał się ten istny kamrat mojego familianta z przyjacieloma do jednego ze barzy elitarnych takich klubów we Katowicach. Wiecie, do takiego klubu, we którym bali i negry musieli mieć binder na karku. Wszystko nasze musiało być prima sort, jak spode jegły, gangole, lachszuły, hymny i takie tam bajery. On we tresie. Za Boga nie dał się przeprzyć i że w takim przyobleczeniu Torman go rajnie wpuści. Bo teraz, wiecie, Tormany są ino przy szpicy klasy restaurantach, bo pośród fuzbalorzy takich się już też nie znajdzie. Kejta jej szpasowno celotka przykulbitała się na miejsce, stało się to, co się stać musiało. Temu istnemu powiedzieli nie, a im wszystkim prosimy pięknie. No i coś ten insny pyta się tego Tormana. A po jakiemu ja razinku nie mogę wryjść, co? A we takim przyobleczeniu hopie nie wleziesz i szlut. W jakim przyobleczeniu, jakim obleczeniu? O co ci się hopie rozłazi? To jest porządny lokal, we tresie, overolu nie wpuszczamy. Przeca to nie jest głupieloku tres, overol. Wiesz, hopie, co to jest stres, co to jest overall? Wiem, miarkuję. No akuratnie, tu szpiluj pozornie, bo to jest plisz. Wiesz, co to jest plisz? To jest taki sztop ze USA, ze Ameryki. Wiesz, co to jest USA? Torman pomedikował, dłuższą chwilkę. I godo. No dobra, wlazuj kurwa. Przypomniał ten fal ojgen z pnioku.